La-an buji thek nangji pulo inut kedung chairman hai kedung sera pinso pulo ke lason hini. Apiso aso hanson. Light, light pekar. Latum me an ta chothekthelo, jat ta chothekthelo, ok le pisi ta chothekthelo, latum me. Jo labang ke apo to che-ok ding nang nang. Lathu ke kachijin sa chingtung ong pusi. Apo tuan ta hedi, me Barbie vanpilo jinso me me mama ong kejar hedi. Ingpara ke lake. Apo to si thap thap si. Lapu koson nilo thap thap si. Almari along la thap thap si. Almari along ke sabi ta inggu. Arlong arong, Arlong Juve Ronghang arong. Amatsi dak neli hem asor abang ke pulo, ne Diphu damji pu jalo he. Diphu damji pu ante pi kam lo pu jalo. Ma, ne arit lang am pu jalo, rit dam pu, hanjang kenong dam jaji pu jalo hedi. Ma kalang bon, ahok bon pu jalo, kaita riyap kedam kedam o he. Amat jasa bag ta chevek ponpon mati. Amat ne abang ke ahok lo bon kaita bag ke cheponpon le ma bag hai ke jat ta lang ante ne ta he. Amat pare so honi barani damlo. Pare osomar abang hala inut non sodet thorun ipin abang ke. Pudunlo pu, ne bote hem si do pot thek ante amat. Atovar chokat dun si chirudun lang dam nangnelo pusi kipu pu jalo he, mau tidak no. Amat pare lasonsi pulo. Amat pare ke chirudunlo jalo, amat choklo ne vang daprangpo, ne pujang paklangponpo hajat pusi kipu kang pu jalo. Amat osomar ba ahok tin lok ma hedi chonghong bom, chonghong bomlo. Sita vangvedetlo. Ingpara ke ne bang kachi la pine penat di khai si vangji. Puja angbong arni hai puja lo he, ingpara ahok bon pu chonghong bomlo kekat pu kachinine he. Jasta amat ingke so arni masi so Ronghang ta dak avedetlo, haso arloso Santi Ingtipi pu ta dak avedetlo. So arni basi ingbong ingborap chomlo. Arong asor si nangtoi. Amat pare ingborap chomlo. Mane ma anta kali mene bisa sedetlo he. Kanang ne kali ne ne hanai thane riyap dam pule. Jasta ne kosonne chinghong lang pusi sop rong asor hajat handa hedi pudunlo. Sita non anta phone ta nang call ke phone le switch off, phone hini ni phone ta. Switch off so ajo ne chingkilong lang konatsi dolo pu jalo he. Amat Diphu si do pu. Amat pare Diphu si do pulote koso adim lo hajat pu anta nangthan thedetlo he. Amat so arni bai ring lang chingkidun long la. Amat penap dik vangpo ne ingpare ne osomar cheponpo puja paklang linunpo ne puja han ne paklangponpo pu. Amen ta puja pu mati di ne sopi amen ke non hala sodet bang he. Amat pare ke. To choklo ante pu pare chonghong bom ta vangvedetlo amat pare ke. Chonghong bom vangve ma non e lasi ne bang ta. Ini ke hanghelo pulo he ne ta. La amat seta social media atum aphan seta non chohangdetlo. Sar atum seta seta rap nangpo pu jalo, nohok le do pu seta. Nohok le dam pu seta osomar abang manghu prong le pachingtung thoke an chovangve. Jat athesere le pi seta hedi cho si vangvedetlo. An ta chovangve anke jo la kachingtung ong paklang thala. Aphoto ne jinso meme mama ong apo le bang do li pu mane si Barbie hai nam pidamlo hedi. Anke so pot piloklo aphoto si pare bang pachar bak krai long ke ne bang pulo. Son eklem nangne ho jinso me ong pulo pare ke oso bang kroikredetlo. Lason pulote nangne pu ma chiru ralo oso bang hedi. Amat pare choklo ante to chibi charbak krai ne pu jalo amat pare ke inut isi si arloso so banghini mati di. Inut isi si lo latum me karbak pare pinso osomar abang ta. Ne hedi Santi Ingtipi aphan pulo ahok lo la ne hopta roini aphi anchot hopta roini si dolo la ne pudet pen hedi so Santi Ingtipi aphan ne pulo. Pare me endak ne te hem apinso along, kosonne enlo la, so number he, so pen message ke-ongnei, so pen, la ke call ke-ongnei, lahai a-number hedi, amat laso number isivet, amat laso number humdunlo, endunlo, amat pare so a-phone number hedi, call lo, so arloso aphan amat pare ne bang call lo. Konatsi kelelo laho pu jalo he. Amat ne Hamren pu jalo arloso bang thaklo amat. Hamren pulo ante Hamren keso jolo pu jalo he. Amat pi pulo pu alam angtang hoi li he. Amat ne bang ta. Koso ajo ma pu ho oi Hamren ho pu amat. Nang Ronghem ne neng ma pusi bang nangpu he. Ronghem ne neng ma pu, ne ho pu. Kopi ponlo ho ne Ronghang pen pine nangling do ma. Laso apot sop pen a miss call ke-ongnei, sop pen a message ke-ongnei, 1 baji, 2 baji, baji 11 lahai. Kai a miss call ke-ongnei si ne arloso ma pinso ma pusi ne nang call lo pu jalo he. Arloso bang nangchethaklo. O ne call longle, ne message lo longle pu jalo. Message lo longle pulo tangte lasopo kosonsi dak dopo pu jalo he. Amat kosonsi ante dak a message ong re da jala re lo pu jalo pre. Ne penan si sang kehang apot bon pu jalo he, ne penan sang kehang le pu jalo. Nang penan sang le hang pusitame ladak ajo baji 1 baji 2 ke nang call ke pu jalo he. Nang penan kali nang tong pine ling do ma ne Ronghang pen pine ling do ma. Ling do pulote, just nangthan tha pu jalo he. O ne ke ave jat ta ave mothe aro nangthak thulo ante kopi pulo la message ong re pu jalo he. Amat, koson ne bon, ne poisa keram kachehang pu jalo he. Pi ko-an lo poisa keram he pu jalo amat 2000 pu ma la nangkeram nang ma, hala lo pu jalo he. Amat, hala nang penan si nangkeram pu jalo he. Ante to choklo seta, nang kali pu nangchekrong helo kali pu nangpulo nang nangchethanlo seta kali pu sitame nang sop pen. A message ke-ongnei, ke call ke-ongnei helo ne so number si kehang si nang, ke-en si, nang ke call lo nangphan seta nang chere chenoi pu ne pulonglo arloso aphan he. Chere chenoi nang. Nang chere do dam pusitame nang ripi dundet nangpo. Amat. Neli men Sima Kropi pu. Abimo Ronghang. Bang phli. Pinso banghini, arloso banghini. Inut abang akeng damdedet ajalo, pinso so abang ke. Arta ko-an do koni bang? Arta bang hala bang ningkan 9, hala inut, aphu so tilap bang, ningkan 11. Keplenglo non ningkan 12 ke running lo he. Para la bang ke ningkan 7 lo. Pare la bai ningkan 5 plengple lang ha. Osomar atum aphan school padun ke nalo ni? Dak jo Hillview. Hillview si padun laplo amat. Pare. School mamlok lo bo? School mamlok lo pini pen school khuli lo. Apo aphan kachingtung ong mang pare dun thek kangvelo amat pu ai nai na lo amat. Hala bang ke an ta choche akleng bang thu ke la thu ke chinghon pik. Ajo le vang ta gari sita gari vang ante chidun kai ta kadun ver mati di. Amareng pare ke. Son ne hem isi kachebhong chehuri lason aphrang pen do ma? Ave, nelitum ke kachebhong chehuri lahai ta ave, lapen nelitum ke pinanso ta chinghon-o, lapen ke nelitum aphan ke kachebhong pu ta monit atum nangchinidunde lapen arjun longle, jongsi nelitum chebhong chingchek ma ne piso aphan oitasar-o lapen jongsi theng-o pulote jongsi pisase pulote nelitum dungrai atum ta chinilo, latum aphan le inquiry vang sitame neli la-an guarantee pi-un. Lapen nelitum laso arni ta alangphan ta neli peri puja aphan pu ta neli 500 lang pi chenamdunnoi pusi alangphan ipulo. Sita chenamdunlo bon pu lahai puja pini si kuridunlo bon pusi neli ta ning chethelo he suhut abang ke. Osomar bang anlo na? Osomar bang banghini. Amat la kebi aphan bang pondetlo. Ante la aphrang la halaso Ronghang nang ke katong rapjoi. Halabangso abangphu pen kachingki bom pu lapuson angthek nangli. Aphrang pen long. Ehi longle. Totally si longle. Anpare non an la ghotona det aphi si mane neliphan ta bang nangkethan. Anke non aghotona det aphi nangkethan ke kopilo ale kedopo, ne kopilo kebi thekpo di. Ma lima. Nangtum ajo lapu sangrapet lason ka ave ma? Do, ajo ta sangrapet. Lahai thang chinine. Lahai ta thang ta chinine. Angthek ave. Angthek ave. Sangrapet seta he. Netum thang angthek ave mane kai ateng pu normal. Pu netum ke mane ekdom pupu chingki phun, chingnek phun lason he jo. Penan song bong pu seta he. Nangli chor kopine along kacherapdun do ma kopine? Neli chor abang he ave labang ke. Mate party along abang mate alang dunbom he. Kopi a-party along lo? BJP party along. Kopine arpu kedengdun do? Oh, arpu ta do la hiri local committee along a secretary. Hala Bimol Ronghang ke kopine party along tong keklem ma mate pu? La Bimol Ronghang ta party along si klemdunpo. Kopi a-party along ne? La ta BJP along pu bang. Oh, pine arpu kedo ason chini ma? Arpu do abang ne chinine hala abang ke. Chinine detlo he jo. Arni kangsam apor along ba alam abang arni kangsam apor abang ke khobor chikurilo anke phone call ta kuri ta nang receive sedet lapu le he. Amat neli ta mane kos matha abang siksa hoilo lapu jo lasi non abang khobor longthulo alangli Bimol Ronghang. Nangli nahok le do pu sitame non nithom angbong vang nangpo. Jongsi vangve pen la nithom aphi pen nangli akeder jongsi vang pulote mo hini si nanglitum vangvek nangji. Lasi mo vanglo pulote nangtum bang asap o kasiksak dokokpo. Lasi non angko bang samjin pen nanglitum vang nangpo, la-anchotlo. Jongsi vangve pulote mo hini ta hini si nole hini si nanglitum aphan nanglongji. Mo halaso nangkelong ahut pulote nangli bang asap o katoret dokokpo, lasi nahok le do pusitame non angko la nithom angbong nangli nangpale nangpo, lahenlo. Lapen hamphang asong atum laphan ta choningrilo, adjust pen sitame nanglitum ta nangbor-idun tha.